Untuk bahannya 4 butir telur, 100 gram tepung terigu segitiga, 100 gram gula pasir, 2 sendok makan margarin kita cairkan, 1 sendok makan tepung maizena, 1 sendok makan susu bubuk, 1 sendok teh SP, 1/4 sendok teh baking powder, perasa atau aroma pandan 2 sendok makan, pewarna hijau. 4 butir telur, 1 sendok teh SP, 100 gram gula pasir, perasa atau aroma pandan, pewarna hijau, 1/4 sendok teh baking powder, 1 sendok makan susu bubuk, 1 sendok makan tepung maizena, 100 gram tepung terigu segitiga, margarin cair, kita siapkan loyang yang sudah kita olesi sama margarin, juga kita taburi sama tepung terigu. Selanjutnya kita panggang kurang lebih 30 menit. Inilah hasil bolu pandan yang sudah kita buat tadi. Selamat mencoba. Sekian, terima kasih.